täna 2017. aastal oktoobrikuus me oleme endises Rakvere rajoonis, praegu Rakvere maakonna või Lääne-Viru maakonna endises Salla valla, praegu see Väike-Maarja valla Tammiku küla territooriumil, kui te võiks nimetada Tammiku külaks. Tammiku külast ei ole järgi jäänud enam eriti midagi, siin kaks majakest maja on. Aga miks ma seda räägin? Oma esimesed 10 eluaastat veetsin mina selles külas, ma olin väga vaesest perekonnast ja 10-aastaselt läksin ära või paigutati Tapa linna külle alla Saksi lastekodusse. Sellega lõppes minu Tammiku periood, kui siia ma olen ikkagi seotud oma kodukohaga. Asja mõte on selles, kuna ma tegelen Konstantin Pätsi teemaga ja nii palju aastaid, siis inimeste saatused, ma tahaksin rääkida natukese inimeste saatustest. Minu oma on selge. Nii, siit 2 kilomeetrit edasi on Tammiku mõis, mille 1938. aastal ostis Konstantin Pätsi vend Voldemar Pätsile mõisa. Ja 40. aastal on Konstantin Pätsi sõnad. Me tahaksime jätta selle mõisa oma vanaduspäevade veetmise kohaks. Aga me teame, mis juhtus 1940. aastal ja kuhu sai meie president. Nii et alati ei lähe kokku meie tahtmised ja elu, missugused pöördeid võib teha ja missugust ootamatud käänakud on sellel meie eluteel. Siit läheme edasi Tammiku mõisa juurde ja vaatame, kuidas see mõis on säilinud. Praegu ta, mis seal on. Ja Konstantin Pätsi sõnad läksid selles suhtes täide. Ei tema ega tema perekond ei saanud selles mõisas omale viimaste elupäevade veetmise kohta, aga seal praegu on valla hooldekodu 17. endiga. Nii et selles majas, kui ta oli vanaduspäevade veetmise kohas ette nähtud, ta on sellest muutunud, aga hoopis teises kontekstis, teiste inimestega ja teiste võimastega ja mitte presidenti jaoks. President teatavasti maeti Venemaal metsa, auka aeti kinni, tundmatu. Mine. Nüüd oleme me siis suur Tammiku külas, Tammiku avahooldekodu juures, mis on endine Tammiku mõis, see, millest ma just rääkisin, kus Konstantin Pätsi oma vanaid perekonna liikmetega tahtsid omale teha vanaduse päevade võtmise kohas. See on niisuguses stiilis on tema üles taastatud peale seda, kui ta peale sõda, mida põles. Hiljem tuli siia kolhoosi kontor ja praegu on siis valla hooldekodu 17. kliendil. Nii on siis need elud ja saatused.